Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 11 tarík, 6 mac, 2024. Yiántun ekkán niusor hóbor óilde ki, en hoilé Rohingyar dase ekkán buthoré military council ar ziín nibi asé, nibiye dhákka diyaré dhufai félaiye dé 40 zon foijjonto manúic mara giyé, hén hoiyaré leikké. Yiánor mazé aró leikké dé FRC torfóttun hoódde, military torfóttun ziín nobahinir ekkán dase zañsé aiyaré Rohingyar ekkán buth, ze buth dase buthor mazé family sóho 40 zon foijjonto manúic accíl. Héçe gura fuain sóho dase 40 zon accíl. Hítara Bangladecór hékule dase cikissá goríbolla bóli aiyér dé héndilla buth híanoré dekíyaré nibiye zaiyaré nibiloi dhákka di, mani mari diyaré dase hían dhufaiyaré 40 zonottún aró beci dase manúic mara giyé hén hoiyaré leikké. Tóile nobahinir dase ziyán giyé zaiyaré nibiye zaiyaré mari diyégói, mari donor zoriya dase héçe ziín buthor mazé manúic accíl ín bekkún mori giyégói, uggúa maiyafua, uggúa morotfua dase tará dui zon basi accíl hén hoiyaré riport motafek leikké. Yiántun arekkán riport aiyán óilde DMG riport, yiánor mazé hoódde 9 tarík dase uottún hámela gorónor zoriya, military torfóttun uottún hámela gorónor zoriya dase uggúa pablik mara giyé, aró tin zon foijjonto gáil óiye hén hoiyaré leikké. Aró hoódde ei dohól goríyaré raikké dé ziyán dase Membiya cóor asé, híanor mazé dase uottún hámela gorónor zoriya dase uggúa ekzon dase mohíla, mani maiyafua dase mara giyé, aró dase মোট ধ্বংস হয়ে যায়, মৃত ব্যক্তির নাম দাও উইং ইয়াও, híba óilde 43 bosór boyos, híbar boyos dase 43 bosór, híba óilde mani óde Mog houm óitaré, Mog óitaré, tóile ei hían óilde Membiya hoódde e geram híanor mazé Membiya leikkiya সামরিক পরিষদের হাতে মংডু Memfiti, Memfi hoódde zaga híanor mazé dase uggúa 43 bosóijja dase maiyafua mara giyé, aró dui tin zon dase gáil óiye, hín ki hoilé military ye uottún aiyaré dase hámela goijjé dé, pilin loi hámela gorónor zoriya hén hoiyaré leikké. Yiántun arekkán riport ziín dase Mongdur doine, Mongdur toinor doine dase ziín Háñcurata hoóde yián eriya, Háñcuratattún 28 cán foijjonto femili dase ei bagiye dase 10 tarík binná aiyaré tuáñra dase añárattún larái gorá foré, tuáñra niyoliyaré zogói hén hoiyaré niyalai diyé. Hén hoór. Aró leikké riport motafek dase taráttun háibar ziníc fotro asbab ókkol ziín accíl híin dase hári loi félaiye hén hoiyaré dase riport motafek leikké. Aró nisottú leikké dé ziín 128 zon foijjonto manúicoré bair gorí diyé, hítara dase binná aiyaré manúic híinoré hoódde ki tuáñrar loi bordaror mazé ziín dase BGB ókkol asé, hítarar loi añárattún maramari gorá forer, larái gorá forer, híanor zoriya hoódde tuáñrattún nili zoó forer. Hén hoi taráre dase niyalaiyó diyé, taráttun dase ziníc fotro háibar ziníc ziín malamal ókkol accíl híin dase becbák taráttun hári kuriyaré loi félaiye hén hoiyaré ó riport motafek dase leikké. Tóile yiántun aró leikké dé dase ziín dase háir farar mazé fañs zon foijjonto moijjé, aró sair zon foijjonto dase gáil óiye dé, yar ageu dase riport hín tulá giyé, híanoré tuliyaré dase híntun uggúa pablikor torfóttun diba dase Arkanor icur motafek ham goré dé héndilla uggúa maincór torfóttun hoódde ki hén hoilé tará tará maramari goré dase Rohingya ókkolor uore dase dhoóñr dhoóñr Rohingyar fara ókkolor mazé zaiyaré ki goré goi, ostro ókkol hámela gorér hén hoiyaré dase riport goijjé. Yiántun arekkán riport ziín dase Rohingya ókkol fara sáriyaré aigiyói dé híinor mutallek leikké dé hoilé Mondur uttottún ziín geram ókkolottún dase military adde er maramarir zoriya dase ziín manúic ókkol niyeli aigiyé goi híinoré er torfóttun dase abbar wafes zaito noder buli hoiyaré leikké. 7000 foijjonto Rohingya dase military adde er maramarir zoriya tará forane basibálla buli dase tará oinno zagar mazé zaiyaré héstar loi táikke dé. Hé manúic híinoré dase, e dase farar mazé abbar wafes zaito node. Ziín dase fara niyoliyaré Rohingya ókkol oinno farar mazé giyé goi híin ehón laci ziín fara ókkol asé héçe dase er dohólor mazé asé, e dase hítararé ki goitto noder, wafes dase fara híinor mazé gólito noder. Tóile ziín dase manúic ókkol fara sáriyaré niyoli gilgói maramarir zoriya, military adde zoriya ziín maramarir zoriya dase manúic fara sári niyoli gilgói dé hé manúic híinoré abbar e dase wafes farar mazé gólito noder hén hoiyaré riport motafek leikké. Tóile iyántun aró buzá zadde ki hítararé de asé, mani larái soledde thaimor mazé nioli zaibolla hoil, tarfore de asé tará larái céc óile abar wapes loi zaibar accíl. Taráre de asé wapes goilté no dorór moksód óilde ki, taráre bekkúnore ki banai felon, rifuzi banai felon. Iyántun de asé zibá military Min Aung Hlaing, general Min Aung Hlaing asé, híbar de asé riport aré fere riport goijjé de híyanor riport híbaye hoódde ki Yangon hoódde zaga híyanor mazé de asé sózak tákonnán becá beci zorurot, híyanore de asé sóolonnán becá beci zorurot óiye hoiyé. Military torfóttun zibá military chairman zibá general Min Aung Hlaing asé, híbaye de asé Junor 10 tarík Yangonor mazé de asé hámla salaibar asé, híyanore sóoli rakonnán becá beci añáráttu zorurot en hoiyére military ókkolore ki goijjé, elan goijjé. Aró añí onoráre buzí fán gorí hoóir, zibá militaryr de asé general Min Aung Hlaing asé, zibá military chairman, zibá general Min Aung Hlaing asé, híbaye 10 tarík elan goijjé de. Ar e fere riport diyé de, ere riportor mazé hoiyé de, Rengunor mazé uggúa dhoóñr hámla óibar asé, Rengunore de asé becá beci sibi dóriyaré sóola foribó, héen hoiyaré leikké. Tóile Rengunor torfóttun de asé ziín pablik ókkolore sóolibólla buli hoiyaré de asé pablik, ziín de asé pablikor torfóttun de asé pablikore sóolibólla uiththé de héndilla baáni uggúar torfóttun PDM hoódde héndilla ekzon de asé héçiyar sódosso ziín de asé mani People's Defence Force or sódosso dóro naiya. Ítarar torfóttun aré fere hoiyé de ki añára Rengunore hámla goijjúm, héen hoiyaré de hon hoiyé híyanolla de asé general Min Aung Hlaing e de asé sáf gorí military ókkolore hoi diyé de ki héen hoilé Rengunore sóola foribó, Rengunor mazé hámla óit fare. Tóile acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.